Bèk treuk ka iteubiet lam peundapat, seulama geuwoe teungku lawét nyoe dum meutamah huköm barô. Nyan nyang le tadeungoe. Ha, teuka ramé-ramé beuet lawét nyoe lam gampông, ka dawa ilèe phôn ngon awak ueh jakeuet fitrah. Ha. Ha, nyan payah teugadé Pak Camat, payah hôi bu imum dua. Nyan ramé-ramé gampông payah hôi, payah peubuet. Jakeuet, jakeuet gob tumpôk raya gobnyan. Gobnyan buet preh jakeuet i meulasah. Nyang geukheun amé kiban, aturan amé. Ureueng nyang bekerja pada zakat dan diutuskan oleh orang yang berhak mengutuskan. Meunyoe lam gampông keuchik, meunyoe keucamatan camat, ataupun perpanjangan tangan bapak camat. Na KUA. Ha, ureueng nyang kumpulkan zakat. Amil sah. Cara keurija, cok jakeuet, jak cok harta jakeuet nyan bak teumpat, puwoe bak teumpat kumpul. Jaga bèk icue. Meunyoe teukeudi gadôh gobnyan roh lam peutugaih payah bayeue. Meunyoe geukeubah hana beutôi. Geukeubah kon bak irit miseul. Kareuna nyan harta Allah Taala. Sama cit lagèe ureueng geupeugah nyan binatang nyoe lôn kusie keu keureubeuen, hana gèt geujaga. Geuikat bak pintoe rot. Singoh beungoh gadôh, nyan payah sie ureueng ikat. Sabab leumo ka bak pintoe rot di teumpat. Na weueh hai kon irit miseul. Artinya meukarat ureueng po nyan. Payah neubayeue sabab ka geumeunazar. Hana gèt geujaga. Meunan cit lam masalah jakeuet nyoe. Lagèe jak cok jakeuet u rumoh. Meunyoe fitrah, geumé u meulasah, geucatat padum arèe, geuteurimong ata nyan. Óh lheueh nyan teuka trok malam bagi, geusukat. Lagèe aturan. Padum boh seunéh. Óh lheueh nyan geutumpôk-tumpôk. Geujak puwoe lom u rumoh ureueng teurimong. Nyan cok saboh tumpôk. Teuma meunyoe buet duek i meulasah, i ureueng geumita pang droe, geubreueh droe geuh. Trok u meulasah cuman geuteurimong tok. Nyang pat fitrah lôn nyang Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn, lazem nyang Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn dan keuluwarga lôn. Ha, nyang peuwajéb ateueh lôn dan keuluwarga lôn, di ateueh tanggongan lôn, lôn seurah bak droeneuh teungku. Gét geupeugah, tuléh. Nyan ék nan sagai buet. Até malam bagi geumat mi. Pulan bin Pulen. 7 arèe. Wakai. Saboh mok 3 reugam. Kan cukup adé, alah hana geutamah jumpét lom. Tadeungoe meuram-ram bulèe, teuadé that cara bagi trok bak reugam na. Peugah pengumuman tok. Nyan dub na nyang geucok, nyang koh payah cok. Hanjeuet cok, hanjeuet cok bahagian amé. Cara cok ongkoh jih, peutender. Nyan dub ramé breueh, nyan dub le breueh, neuci sukat nyan, neuci bagi, neuci tumpôk, neuci bagi. Ureueng jak cok keudroe keunoe padub neutem. Hanjeuet cok saboh tumpôk. Geubeudôh teungku-teungku lawét nyoe, awak woe-woe lawét nyoe ilèe panas-panas. Surah mantong suwum-suwum. Malam uroe raya nyan, peue kheun lam puasa, teuka toe-toe puasa, hana lé jatah safari, ipeuudép mi ipeugah haba. Hana ka undang lé ipeugah ayo keudroe. Meukaru treuk. Geupeugah lé ureueng, ka teuka trok geuwoe teungku lawét nyoe. Nyang meusti teukeudi lagèe geutanyoe teukeudi jak peugah huköm. Nyan hana diikat dari tuah. Barokon siroh geutanyoe kadang ureueng peubuet salah. Dan nyang lé ureueng pajan ka ubah keu ikat. Hai teulama kujak-jak teukeudi. Kiban cara pajan ka beuet ka apa keunoe. Nyang sira ka jeuet kupi le ka piep rukok ka deungoe tanya. Karu. Hai beuteh lé ureueng. Hai bèk lé tanyoe peugah ngon ureueng bibi peugah hai beuteh. Idawa. Kheun ureueng lam gampông. Ayo dah teungku lawét nyoe. Ka abéh salah beu geutanyoe tu. Teuka geuwoe teungku lawét nyoe, teungku barô-barô, dum meutamah huköm barô nyang hantom tadeungoe barokon. Bak nèk teukon hantom tadeungoe huköm lagèe nyan. Kon ku, nèk gobnyan jameun hana geujak u meulasah, hana geudeungoe. Padahai jih huköm nyoe ka jeulaih. Ka lheueh geupeugah, nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang salah ka beutôi. Nyoe keuh nyoe peureulèe geutanyoe tajak bak beuet-beuet nyang lagèe nyoe. Tajak teurimong harta nyang memang walaupun na khilaf-khilaf, tapi na jeulaih beutôi. Ureueng nyang geupeugah bunoe ipeubuet ata hareuem uroe kiamat geuculok lam nuraka, inoe i donya meurumpok bahagian, bahagian keubaikan nyang geubri lé Allah, nyan sama lagèe ureueng inong teubiet lam rumoh hana idin lakoe. Peue huköm ureueng inong geuteubiet geujak hana idin lakoe? Ataupun geupeuseuet ceue? Geupeuseuet ceue idin. Lakée idin jak bak ureuëng meuninggai. Ka geubri idin lakoe. Sira geuwoe geupajoh bakso nyan hana idin. Lé ureuëng inong teuh geuwoe inong ka geulapor, "Hai bui, nyoe bunoe na kupeuseuek ceue beu, peue? Na kuhak jeuet pindoi." Na idin na. Hanjeuet that-that idin galak-galak geutanyoe. Oh, hayeue that lakoe meunyoe meunan. Ikeu nyang geujak poh 4. Geuwoe poh 4 teungoh lhée ho geuwoe. Keu ureuëng inong. Hai meunan aturan kiban tapeusalah. Geupeugah ureuëng inong nyang hana, nyang lagée nyan cara geumudeb, 40 uroe, 40 malam hék geuseumayang hana geuteurimong lé Allah Taala. Hana geuteurimong ibadat 40 uroe, 40 malam. Kon seumayang, ketika geupeugah seumayang, berarti nyan ibadat nyang paleng rayeuk. Tapi han geutueng lé Allah Taala. Peue han sah seumayang? Sah. Pakon sah? Hai na geutueng seumayang. Geupakée leukong, peue na geuseumayang keu u timu? Ka hana geuweuek rakaat lagée. Geuseumayang beutôi, tapi hana geuboh yum lé Allah. Pakon hana geuboh yum? Karena watée geutimang-timang, leubeh rayeuk desya dibandingkan dengan pahala. 40 uroe geuseumbahyang hana sebanding dengan sekali keluar daripada rumah suami tetapi tidak mendapat izin yang resmi. Nyan geunaréh agama. Kon brat bak tateurimong? Hai tanyoe ureuëng agam, Pak. Ya, awak meujilbab-meujilbab jih nyang masalah. Nyan hai cah meunan. Meunyoe meunan cara geutuléh nyan mendiskriminasi hak. Hana adé ka pulan ka puléh. Terserah apa itu alasan. Meunyoe teukeudi tapeugah nyan na jawaban droe memang. Na geunaréh droe. Yang menjadi soalan, kenapa kita merasa tak nyaman sekarang dengan aturan Islam? Ini yang perlu dipertanyakan. Pakon bak masa Rasulullah hana soe protes? Para sahabat watée Nabi peugah geuteurimong dengan lapang dada. Istri-istrinya sahabat menerima dengan senyuman kebanggaan karena keselamatan telah terjamin dalam Islam. Pakon lé masyarakat geutanyoe uroe nyoe hana nyaman lé dengan aturan Islam? Peugah droe Islam, tapi lé geutanyoe tameuudeb kon ngon udeb Islam. Bahaya udeb. Sumber kehancuran geutanyoe dalam donya uroe nyoe karena kita lari daripada semua aturan Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Takubah agama Allah, tapeulikot Allah, han tatueng aturan Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Allah geupeugah, "Kalawan lôn i donya, kubalah juga i donya. Katinggalkan peurintah lôn dengan semena-mena, maka akan lôn balaskan gata udeb dalam keadaan meuilanya." Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. I donya geubalah lé Allah. Tanyoe plueng bak aturan Allah, han tatem peubuet lagée geunaréh Allah, han tatem peulaku lagée geuyue lé Rasulullah. Neupike bebas tanyoe lam donya nyoe. Bebas bak manusia, han bebas bak Allah Taala. Peue nyang hana bebas jih? Allah mencabut kedamaian di dalam jiwa. Harta berlimpah, susah hana gadôh-gadôh. Rumoh ubé raya, AC meulimpah meuhai, spring bed lagak, gorden lagak. Meunyoe ureuëng gasien teugeungieng rumoh nyan lagée syeuruga, tapi ureuëng po rumoh teungeut ilikot moh lam ue kaméng. Nyan ka biasa takalon. Peugah rumoh cukup lagak, meuhai, cukup meuhai, mandum bahan rumoh impor. WC 200, apa 200? Nya keu 200. Ira ban mantong kuteupue, na yum kloset 250 juta. Neupatéh rhun. Hai neupatéh ju keudeh beukon ma. Kami nang teuma Nabi abéh brat-brat dah. Hana kubeung. Ha, tayue kirém dah tu. Tayue kirém, nyan yum-yum meutipék. Pat meutipék, timang ngon teumpat itu liek. 250 juta matroli. WC dua. Kloset dua. 250 juta yum. Man geubloe lé ureuëng. Nyang pun ada nyang bantu. Nyang pertama na nyang bawa peugöt, na ureuëng bloe. Tapi meunyoe kai meukat berarti na awak bloe. Man soe bloe? Awaknyan. Awaknyan teuh nyang yum péng bak jih sadum ngon yum ék. Hana jipike lé jih. Nyang taneuk peugah keuseunangan nyoe hana lé lam até. Keuseunangan ka cuma gambaran. Sang-sang seunang sagoe nyoe, sang seunang sagoe jih, sang mangat meunoe, sang mangat meudeh, dumpeue-dumpeue ka ngon sang. Kenyataan tidak pernah mendapati kedamaian. Siapa yang salah? Kitalah yang salah. Kesalahan geutanyoe peue? A'rada an zikrillah. Kita berpaling daripada aturan Allah. Ngon hana tajak beuet Teungku meunyoe hana udeb TKD nyoe. Baik TKD desa ataupun TKD kecamatan, han tatem dukung geutanyoe, berarti kita orang yang menciptakan kesusahan yang sebenarnya. Kalau Islam sudah tidak lagi menjadi solusi bagi kehidupan, kita mau mencari di mana? Bak Islam Teungku keuteunangan. Ureuëng peureumeun Islam susah hi bak pandangan, tapi bahagia di dalam kenyataan.